Il y a quelques années, à Lyon, sur la Croix-Rousse, je lisais sur les murs de la ville « Heureux, les fêlés, ils laissent passer la lumière ». J'ai bien aimé cette phrase, je l'ai gardée en mémoire. Oui, c'est positif de se dire que nos fêlures, que nos difficultés, nos complexes, voilà, c'est plutôt des trucs qui laissent passer la lumière. C'est ça qui fait les artistes, hein? Les failles, elles laissent passer la lumière. C'est ce qui fait les artistes. Tu vois, j'aimais bien cette idée. C'est une phrase de comme il se peut bien s'appeler, de Michel Audiard, le dialoguiste. Heureux les fêlés, ils laissent passer la lumière. Ben oui, mais le problème, c'est que on voit bien que depuis la nuit des temps, les artistes ne laissent pas passer que la lumière. Là, en ce moment, il y a du poids là-dessus. Il y a beaucoup d'informations. Ça laisse aussi passer la merde à les artistes. Hein. Et puis, sérieusement. La chanson que je vais vous chanter, elle a exactement cette difficulté-là. C'est une chanson magnifique, incontestablement. Quant à son auteur, eh bien, il a fait de la merde et on en est sûr, quoi. Mais j'avais besoin d'une chanson comme ça parce que je voulais faire un petit bye-bye à mon pote Jacob. Et que lui, en termes de fêlure, il était quand même bien, bien, bien doté. Et puis voilà, et puis à force de marcher au bord des précipices, il a fini par tomber. Donc, voilà, je vais essayer ça. Au sombrero de la mer, et on sut traverser les océans du vide. À la mémoire de mes frères, dans les sanglots si l'on faisait couler la cime. Oh, we're lost in the sea. Sereine, ne vois-tu rien venir? Les naufragés, leur peine qui jetait l'encre ici et s'arrêtait d'écrire. Oh, we're lost in the sea. Oh, we're lost in the sea. Oh, we're lost in the sea. Lost in the sea. D'une absence qu'on crève un abcès, c'est le poison qui coule. Certains nageaient sous les lignes de flottaison intime à l'intérieur des foules. Aux sombres héros de la mer qui ont su traverser les océans du vide. À la mémoire de mon frère dont les sanglots si longs faisaient couler la cire.